Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आप सबको मेरा चैनल में स्वागत है। आशा करता हूँ आप लोग सही होंगे, ठीक होंगे और मैं भी सही हूँ, ठीक हूँ। तो आज मैं शुरू कर रहा हूँ 19 अगस्त 2025। तो आज मेरा ब्लॉग्स नहीं होएगा, आज मैं आप लोग को वीडियो दिखाने जा रहा हूँ। ये वीडियो यही होगा कि आज 19 अगस्त को हमारा त्रिपुरा का महाराजा वीर विक्रम किशोर मानिक्य बहादुर का जन्मदिन है। तो ये जन्मदिन होगा तो अभी होएगा 117 बर्थ एनिवर्सरी होने जा रहा है। तो हमारा त्रिपुरा पीपल फाउंडेशन का तरफ से और अपना केरला त्रिपुरा पीपल फाउंडेशन से हमारा लीडर्स और मेंबर्स, हम जितना लोग कोशिश किया कि अपना बुबागरा या महाराजा का उसका बर्थ एनिवर्सरी को याद दिलाने के लिए हम कोशिश किया। तो आज हम जितना सकते, जितना कर सकते किया, केक कटिंग किया और थोड़ा बुबागरा का नाम लिया। तो आप लोग वही देखने जा रहे हैं अभी। तो वीडियो देख के बताओ, कमेंट करके बताओ कैसा लगा अपना तिपरासा लोग केरला में आके रह के केरला त्रिपुरा पीपल फाउंडेशन का तरफ से हम अपना बुबागरा का जो बर्थ एनिवर्सरी है उसका आज केक कटिंग किया। तो आप लोग देखिए, मैं वही दिखाने के लिए आप लोग को आया है। तो आप लोग बने रहिए और वीडियो देख के बताओ कैसा लगा, कैसे लगा आप लोग को। तो मेरा चैनल को भी लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। ठीक है, तो आप लोग वीडियो देखिए, वीडियो देख के कमेंट करो। ठीक है, तो चलो अभी वीडियो देखने के लिए। Romdi chwng aswk taklai to aswk arrange khlai maliya, tamni hinwi chini thani somoi short wngwi thangkha. Hwnkhe alada samung rok pailai ang tongma bagwi chwng jotono janja janja chaplai meng thangkha, thangma hai wng thangkha. Hwnkhe to phano chwng je mansak, chwng je borok koyek jona phano je manjak mamani borok chwng manjak lai kha oro. Tamni hinba joto borokno khwna khe chwng emni ai khlaina tongmani hai phano chwng advance ma khlai jio. Borok je khwna rok manjak mani ya hinwi hwnkhe je jani mantwi chwng donation khanglai ba jono mantwi jani kisa mantwi rwi chwng khailai laikha. Hwnkhe ang chwng uansuk lai tongo next time rogo ba bwskang bosor rogo teisa kaham khlai khlailai mana hinwi. Emni chini tongmani hwnkhe chwng beragono samung khlai laio. Hwnkhe aboni bisingo chwng oro koyek jon staff tongmani bisingo aboni borok phaikha chini sajla moso koijak tei Robindra song, romdi borok Dochen song rok borai borok phaijak. Hwnkhe hambai ma rio borok jotono manjakma bagwi. Haino hai kok to tamno sanani chini iko dara bo sawi thangkha chwng abo haino abo haino ta. Hambai. जान रहे तुम लोग। पूरा राजा होगा तो पूरा। ओए, मैं चिल्लाएगा तो जोई बोलो, हाँ, सब। हाँ, सब जोई बोलना है, ठीक है? कौन सा जोई बोलना है? बुबागरा की जोई। जोई। जोई बोलना है, जोई। बुबागरा की जोई। जोई। सबको ऐसा दिखाना हो। सबको दिखाना। बुबागरा आयुख लोकचुक। आयुख लोकचुक। बड़ा किसी को देना है। बुबागरा का नाम से ये हम लोग सेलिब्रेट कर रहा है। ये बुबागरा का नाम है, हम लोग का बुबागरा का नाम है। इसका नाम है, ये पूरा साल कुछ सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो साथ में रहते हैं। पार्टी देगा ना, तुम्हें पार्टी देगा ना फिर। हैप्पी बुबागरा। जय हो। जुग जुग जियो बुबागरा। वो तो मर गया ना। हो गया, हो गया। बुबागरा है। जय हो। बुबागरा है। जय हो। इधर देखो ना, इधर तो नहीं दिखा रहा है। हो गया, हो गया। Puila sari kaham tei khulumkha. Ani bumung Bani Debbarma. Ang sinijakma hwnkhe Kerala Tipra People Foundation ni cashier hinwi sinijak tongo. Hwnkhe chwng tini nugwi mankha na chini last paithak raja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, chini Bubagrani birthday. Chwng jora kisisa manma bai chwng aswk jora bo maliya, kisisa jora bai chwng je mansak je chuksak chwng tini birthday palainani hinwi chwng jotono mwnaisong bai, takhukjwng bai chwng jotono chukti nawi kisisa jora nawi chwng je manmani chwng khlainani thang tongo. Tei ani paithak koimung chwng obo hothat jang thangkha, aboni bagwi chwng arrangement kaham khe khlai maliya. Chwng jotono jani ja samung khlai tongma bagwi, busy ni bagwi chwng kebo kebo muitu manlaliya, salai manlaliya. Tei specially hambai ma rio chini Tripura People Foundation ni Vice President Sir Bijoy Koloi no, bo chwngno alert khlai rwma, alert khlai rwma bagwi tei chwngno muitu khlai rwma bagwi, paiphlaiya hambai ma rio chini Vice President Sir Bijoy Koloi no. Tei bini je muitu khlai rwmung bai chwng jora kisisa manma bai chwng chini Maharaja, paithak Maharaja Rajtantro ni chini jotoni se last paithak raja no chwng chini achaimani salno chwng palaina thang tongo. Late phano mankha na, abo to nakar sano jotono no. Tei paithak koimung ani kaisa jotono no je chini Kerala Tipra People Foundation ni bai group bai kwrwngjak chini je leader, senior leader, senior volunteer rokno ang kaisa koimung tongnai, paithak koimung, chwng taklai o chwng amswk kaham khe khlai manya phano chwng next year o chwng jotono muitu narak laiwi kaham khlaiwi kaisa hall ba kaisa chwng room book khlaiwi jotono palai malai program hisabe chwng chini last paithak raja no chwng chini achaimani salno chwng kaham kwrwng khe palai rwnai, jotono muitu narak di chwng. Jotono, chwng jotono muitu narak di, o je chini 184 jona raja ni bisingo last paithak raja ni bono chini Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, tei ani kok bwswkno tei hambai. नमस्कार सभी को। आज मैं बात करने जा रहा है, तो आज का दिन है 19 अगस्त है। 19 अगस्त को हमारा त्रिपुरा का महाराजा वीर विक्रम किशोर मानिक्य का बर्थडे है। तो हर 19 अगस्त को हम मिलके केक कटिंग करते हैं। तो आज का दिन देखो, ज़्यादा समय नहीं मिला हमारे पास, ज़्यादा समय नहीं है, फिर भी हम थोड़ा समय मिला, वही टाइम में हम बुबागरा का थोड़ा हुकुमो, उसका कल्चर, हिस्ट्री को थोड़ा रखने के लिए हम आज केक कटिंग करने के लिए जा रहे हैं। तो बस वही है, हमारा त्रिपुरा पीपल फाउंडेशन का तरफ से हम जितना सकते हैं और हम कोशिश किया, तो अभी हम केक कटिंग करने के लिए जा रहे हैं। तो okay, okay. Happy birthday, Bubagra. Happy birthday, Bubagra. Happy birthday, Bubagra. Happy birthday, Bubagra. बस। इधर है। मामा को दे दो। पहले मामा। नहीं, नहीं, मुंह में नहीं, मुंह में वो। सामने। नहीं, नहीं, मुंह में नहीं। पकड़ो। Chwng tabuk cake ralai sinai. Mo chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni mungwi cake kaisa nalaimani chwng. Hwnkhe photo hwnkhe print khailai manlailiya, kali kwrwi wngwi. Hwnkhe chwng tabuk cake rasinai, chwng aswk le mane wngkhe thangliya. Hwnkhe kok le aswkno. Chwng tabuk bini mungwi cake rasinai do, jotono no khulumkha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Jotono khaja bwsa. Ei, makha. Tabuk chwng cake ralai baikha, aswkno. Hambai jotono, chini group leader rokno, tei ang omo group o share khai rinai. Aswkno chini president, vice president. Sal August, Bubagra achaima salno rwgwi ang Bubagrano kalaikha, bini mungwi ang kaisa cake rakha, chikon mikon phano chikonsa. Tongthai tongwibo, tongthai kwrwikha, thansa wngmanyani. Tongthai tongwibo, tongthai kwrwikha, thansa wngmanyani. Hayung guru muru, jora sak selai phuru. Hayung guru muru, jora sak selai phuru. Happy birthday to you, Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarman. Chwng tini Kerala hasteo tongwi chini Bubagrani mukumuno achaima salno chwng tini first time palaio chini Kerala hasteo. Belai khe kha srango, tabuk horni 11:30 baji tongkha, salo to cutting khlai manliya, ang belai khe busy wngwi. Haiphano chwng khoroktham chwng room o tongmani bisingo chwng pal baksa khe cutting khlai maya phano na, bwkha tongmani bisingo chwng khoroksa khoroknwi phano chwng cutting khlai laikha khe, khoroksa phano wngthung, saichung phano wngthung, belai khe bwkha srango, tamni hwnba chwng tini se chwng first time Kerala Tripura People Foundation ni chwng mano hai khe chwng ha Bubagra achaimani salo 117 tomo achaimani salo chwng palailaina thangwi tongo. Chwng next year o hwnkhe chwng teibo hohom dodom khlaiwi chwng chini o ha Bubagra achaimani salno chwng kaham khe palainai. Haini bagwino ang koinai tini chwng pal baksa khe malailai cutting khlai maya phano saichung kwnwi ralaimani bisingtwi phano kunu lachimani kok ya oro. Chwng tini saichung kwnwi phano ralaina. Happy birthday to you. Chini ha Bubagra bono chakri do. Omo kha chini bukung kolok, chwng bono no test khlainai. Bukung kolok, bukung bara nangya, chwng jotono bwkha thansa. Haini bagwino chwng chini Kerala Tripura People Foundation wngwi chwng salo jora manya phano chwng tabuk chini 11:30 baji tongo, chwng chini ha Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni achaimani salo chwng tini cake ralai tongo. Ang wngkha Kerala Tripura People Foundation ni president, ani mung wngkha Pradip Debbarma. Chwng haikheno chwng thwiyasak, chwng chini hukumu mukumu no chwng chini riti niti no chwng palaiwi chwng narwklaina nangnai. Next year o chwng teibo chwng kwbang kotor khlai chwng program khlainai tei belai belai khe hambai yapharna muchungo chini Tripura People Foundation ni director sir chini Sir Binoy Debbarma no boni twidulmani chwng tini kaisa NGO songothon khlaiwi Tripura People Foundation ni chwng open khaiwi khulogwi chwng kwbangma kwrwi bwsarokno chwng chubachu khlai, kwrwi bwsa simi ya kaham, thwilai thanglai kaham hamya ba kwbangma chwng jekono buini kharlai khai phano omo hai rok khe chwng chubachu khlailai tongwi manlaio. Tabuk jatwi chwng 94, 95 jona chwng Tripura People Foundation songjakmani bisingtwi chwng phatar hasteni Tripura hasteo man kwthwi rohorkha. Kintu chini Sir Dinesh Debbarma ni twidulmung baino chwng tini songothon, chini Sir Dinesh Debbarma chini Tripura People Foundation omo hai khe songchaya, hwnkhe chini ha Bubagra bai miliwi omo hai khe songchaya, hwnkhe chwng tini chwng omo hai man kwthwi 95, 94 jonano chwng rohorwi mani chini songothon. Jotono hambai, next year o chwng joto bisa malai khnai. Hambai.